Já, þú spyrir það því, já. En ástæðan fyrir því að ég fór út í kvikmyndindar á sínum tíma að ég bara nenni ekki að vinna. Og því að svo komið að þá var kvikmyndin, varð hún fyrir valinu. Eins og einkennilegt sem það allt saman að þá hefur mann allá átt frídags síðan maður heldur sér út í þessa iðju. En svona fer ég mannur sem nenni ekki að vinna og að fara út í aðra sálma með sitt líf. En ég hef verið að velta þessari hérna vél fyrir mér. Ég sé hvergi nokkur stað að sveifin að þess að snúa þessu. Ég kann bara ekki dá þetta. Hvað? Wow.